Assalamu alaikum. Natali bi kalkacandi mun keta malo la firnyale la. Folo nyantan na fito se pulale mun satina na soto se yirwa. Ni wo bota je nyantan fansun jambando ka fula jele mun keta nyinni si boti mun keta nyin saji boti mun keta na mala jamboti sa ta no le nga kafun na faroto mun sen na banko so sembola. Ni wo bota je malo nyin ka sene ni sama sobe keta malo ka sene wo lungole la. Bari fanang ni malo be sene la o katra banko be montorin fanfan banko nyanta tarla montorin ne. Bari fana silo le benna nimbenna malo sene la nkabula mun noma. Katu malo kilo kilin kata meter tan sabaleto. Ni wo bota je to ninya seno ke lumina tilitan lata kan olun non kan na jambando fulo ka fay jeto. Bari wo jambande faynya silo le belna nkabula mun noma mun satina na soto nyese yirwa. Folo nyanta nyamul be tombon na malo to le. Nyamul be bondi na malo to. Mun satina ko jambando basola sembola. Nimma nyamul bondi je jambando ka malo le so nyamul so sembola ay malo ni fa. Walantina nka nyamul be bondi je ngana jambando fayji. Sabanjao banko nyanta tarla montorine lumina jambando be fayla. Banko manyana tarla jari banko be tarla montorine olunno be jambandol fayla maloka. Sabanjao ninti lo kandita jambando manyana fayla jambando ka fay subale wala wularan liw alansar kola. Bari fana nin sama be kela jambando manyana fayla katu woyo ni sa jambando sambano wandi faroto mun sati nabita wole balundila. Ni wo bote jeto sama mbay ka jambande sifa fulal dinna be mun kela na faroto. Wo jambande fiwi ka fu muye DAP jambandu koma ko wole folota jambandu koyo nyi e ka fay jambandu koma ure mandin kol ka fu jambandu koma ko wole fanan fay na faroto. Bari fanan jannimba fayla na faroto lumin nga firo ke ninti litan la taji wolun nan kan jambande fiwo fayji ka fu muye DAP. Bari fanan nimba fayla nyantale nga asari. Nimba sarla nga jiki ko nga mun sari ay kunkol be benne amandasa ada man tambi ye nanga mo mundina na beke wolto mun satina no soto nyese yirwa. Ni wotili tan bota jeto lokun sabalata kan mina nyin jambandu fayle jeto le ka fu muyi koma. Bari fananta be fayle jede be talantel tala nga fay jeto mun benna faro be bennola. Bari fanan ka nyina ka dulal seniyandi ka nyamul bondi ka fita ka berol be tombo ngana jambando fayji. Bari ni jambando be fayla je fana banko itara montori nim banko montota otumo sina jambando fana fayji to. Bari fana nimba fayla nga sori subala nga fay ni subaye molda sinano nga ke wularan din suma alansar kola. Bari fana ni sama be kela manyana jambando fayla jeto katu woyo sa asambanole wandi kunko ayta kunko nyimbalundi nimba fayla ba fayla subalela wala alansar kola. Bari fanan ni silol nga munfo nyanta bulala wole noma mun satinna na soto nyi se yirwa nga nadulal nyi seniyandi nga bula silo noma mun satinna na jambandol be fayla wole nyam jambandol nyi nyanta fayla si nya sabale mun batinna na soto nyi se yirwa.